Facci vedere il tuffo, bravo! È calda? È calda? Sì, ballente! Fai un altro! Certo! Se la marina non esce mai usciamo! Nuota, nuota! Le velche sta scappando! Bravo! Se la guardia non esce noi usciamo! Che pancia! Ottimo! La marina non esce noi c'è un po' di terra! È un po' di terra una parte trainata! È un po' di terra! È il tenn tempo che vorremmo! È un po' di terra! È un po' di terra! Grazie.